Les fidèles de la paroisse Mont Carmel d'Agla-Kplomé, à Cotonou, ont célébré la première édition de leur fête des moissons suivie de la vente de charité ce dimanche 10 novembre 2019, en apportant les prémices de leur récolte devant l'Éternel Dieu de la moisson. Une fête riche en couleurs qui a connu la participation de plusieurs invités, associations, dignitaires et sympathisants de l'Église du christianisme céleste. Dans une ambiance festive, la chorale de la paroisse de Voussa Centre, celle de la paroisse en fête, et le groupe de fanfare Don de Dieu ont semé la joie dans les cœurs. Jǐnukúnsin hwenu wɛ dó e. Hɛn mì gbɔ mì ní bɛ́ kplí dó kpɔ́. Sín gigo e ɖɔ hwɛ kpo mì lɛ́ɛ jó jí bɔ zán wíwí tɔn. Ògìgò gɔ́ wɛ gbɛjɛ wɛ nǔgbó. Èyí tó tọ́. Òsúsú wɛ nyí gbɛtɔ́ e ko yi kɔ́ dó sɔn bɔ. Bóyá tɛ́ wɛ yewu lɛ́ɛ ka zɔ́ wa, bɔ mi lɛ́ɛ ma zɔ́ wa kpɔ́n. Cóbɔ gígo gán gbo mi lɛ́ɛ ɖo gbɛ, mi lɛ́ɛ ɖu we ɖo zán lɔ. Kótó lɔ te tɛ tɔ ayihɔn gbɛ mɛ, òde ma tíin lálàgbà. Hago, hago, hago. Mi ɖó wǎn yí ná mi nɔzo lɛ́ɛ, mi ka mɔ ɖɔ mi lɔ yi. Mi ɖó wǎn yí ná mi nɔzo lɛ́ɛ lo ya. Mi ka mɔ ɖɔ mi lɔ yi. Mi ɖó wǎn yí mɛ. Òde ma tíin lálá. Avant de faire allusion à l'événement du jour, le prédicateur n'a pas manqué de convier les participants à marcher selon l'esprit pour garantir une bonne place quand la dernière trompette sonnera. Mɛ xwí mǐ ná nɔ gbɛ, bɔ mǐ ná nɔ gbɛ bɔ mǐ ná kpo, bó ɖó 80, bó lɛ́ vɔ́ winnyá, bó wá 17 ans, bó lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ yi 82gɔ́, hein? Bó lɛ́ lɛ́ kɔ wá ɖokpó ɖo 17 ans, bó lɛ́ vɔ́ yi 83gɔ́, 83gɔ́ mǐ ná vɔ́ lɛ́ kɔ wá ɛnɛgɔ́ a? Mɔ mi lɛ́ sú mi gbɛ́ din ɛ. Donc gbɛ mɛ nɔ wá cikɔ. A ɖo ká bɛ jɛ fí ná jɛ ɔ́, gbɛ mɛ nɔ wá cikɔ. Gbɛ mɛ cikɔ ɛ nɔ gbɔjɛ́ bɔn. Mi ní gbɔ gbɔjɛ́, mi ní gbɔ yi, mi ɖésú nɔ byɔ́ kú ɔ́. Un ba bó ní nyí mɔ̌ nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Amɔ̌ ní nyí mɔ̌ nú mǐ ɔ́, bó é nyí mɔ̌ mǐ ɖo ɖagbe jí, bɔ mǐ xo kan sɛ́xwé to tɔn mɛ nǔgbó bó wa azɔ̌ bɔ azɔ̌ mǐtɔn ɖe kúnnu nú mǐ. Parce que è nɔ jlɛ́ azɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ ná ɖe kúnnu nú mǐ. Amɔ̌ é ɖɔ é ɖɔ è kpɔ́n mǐ ɖo xwezán gbe din ɔ́, mɔ̌ lě mɛ mǐ ɖo flele gbɔn a, bɔ mǐ dó awu mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐtɔn lɛ́ɛ bɛ jɛ mǐ, awugbó mǐtɔn lɛ́ɛ bɛ jɛ mǐ, jɛ mǐ, jɛ mǐ, bɔ mǐ ɛhɛn. É ɖɔ azɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ ké ɔ́, yě sigǎn ɖe kúnnu ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn nú mǐ, ɖiɖe mǐ dó awu gbɔn bɔ azɔ̌ mǐtɔn lɛ́ɛ ké ná sɔ́ awu xyá ɖo Tɔ́ mǐtɔn sín nukɔn, ɖo Mawu sín nukɔn ɖo azǎn gbe bɔ mǐ ná mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ azɔ̌ ɖagbe wɛ wa káká bó wá dɔ̌n. É ná nyɔ́. Amɔ̌ ɖɔ lě mǐ dó awu ɔ́ gbɔn din bó ɖo mɔ̌, amɔ̌ é, bɔ mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě sin kpakan ɖó do, bó blá kpán, kabǐ azě yětɔn ɖo fínɛ́ bó ɖo ta lí nú azě yětɔn bó ɖo azě jlɛ́, bó azě jlɛ́, bó go jlɛ́, bó go jlɛ́, bó wɔn jlɛ́, bó wɔn jlɛ́, bɔ è dɛ jɛ́n wɛ, è dɛ jɛ́n wɛ, è dɛ jɛ́n wɛ. Bɔ è ɖe káká bɔ Jezu wá sán yě kplá sín bɔ é yi ɔ́, nɔtɛn ɖě Jezu wlí awu ɖ'ayǐ nú mǐ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ sigǎn yi dɔ̌n a? Hwenu e azɔ̌ mǐtɔn ma ɖe kúnnu mǐ ǎ, bɔ mǐ hu mɛ lɛ́ɛ nǔglɔ́ káká bɔ ɖě tíin bɔ é wá dɔn nu mǐtɔn tɔn, abǐ é wá dɔn afɔ mǐtɔn jɛ xó bɔ ɖɔ aa, hwiɛ ɖo mɛ hu wɛ sɔ mɔ̌ fínɛ́ wɛ a? Hwiɛ ɖo azɔn dó mɛ lɛ́ɛ sɔ mɔ̌ fínɛ́ wɛ a? Hwiɛ nǔ jlɛ́ sɔ mɔ̌ wɛ fínɛ́ wɛ a? Bɔ é wá dɔn mǐtɔn, bɔ mǐ wá kú ɔ́, Jezu sín tɛnmɛ ɖě ka wlí ɖ'ayǐ nú mǐ, é wlí awu tɔn ɖ'ayǐ mǐ lɛ́ɛ bɔ mǐ sigǎn yi jínjɔ́n tɛnmɛ dɔ̌n a? Parce que ɖɔ, où seras-tu le dernier jour? Où serons-nous au son de la dernière trompette? Parce que on dit que le septième ange sonna la trompette. Bɔ é ɖɔ yá, hwɛdídá sín azǎn ɔ́ yá, bɔ a sɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sɔ́ awu xyá. É tɛ sɔ́ nyí ɖɔ è nǎ kan xó byɔ́ bɔ a nǎ ɖɔ xó má ati gban kpɛkpɛ ɖó wɛ ǎ. É ɖɔ télévision ná gblagada nukún mɛ bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ ná nɔ mɔ éɖée mɛ bɔ ajo a jɛ, a nɔ ɖo ajo ɔ́ jɛ wɛ, kabǐ mɛ a nɔ hu, a ɖo mɛ ɔ́ hu wɛ, kabǐ mɛ si gɔ́n a nɔ dɔ́, a ɖo mɛ si gɔ́n dɔ́ bɔ súnnu ɔ́ ká ná mɔ ɛ kɔ́ ma, é wɛ nɔ dó asi ce gɔ́n sɔ mɔ̌ ɖ'ayǐ bɔ mɔ nɔ mɔ ta nɔ xwé gbe a? Kabǐ é wɛ nɔ akwɛ́ bǐ fyɛ́n bɔ mǐ nɔ gbɛ́ cí a bɔ akwɛ́ nɔ gbɔn dě, kabǐ é wɛ nɔ ɖó adingban, ɛhɛn, é wɛ é. Adingban, mensonge et faux témoignage, adingban, ɖɛ̌bé, ajanmá, kúnnu agɔ. É wɛ kpacɛ ná, bɔ é nɔ zé nukɔntɔ́ bǐ ta xo ɖó kpɔ́ ca, é byɔ́ malɛ́ mɛ dɔ̌n, é ta xo ɖó kpɔ́ ca, é byɔ́ kwɛ́ avlɛ́ mɛ, é nɔ gba yě dó mɔ̌ tɔn gbɔn, é ɖokpónɔ gé jɛ́n wɛ. Zán kwɛ́ ɔ́ ma kpɔ́n gǔdo, ɖó mɛ e dó ɖo Mawu sín kpó mɛ ɔ́, é kpɛn. Káká tɔn bó yi yɛ lě ɔ́, é téléphone tɔn ma xo sonné ɔ́, gbɛtɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ lɔ hwi ní amɔ hwi ná mì gɔ́n bó wá yi bó wá yi lé a, hwɛ̌ có semaine ɔ́ ná fó ɔ́, a mɔ ɖagbe ɖé yi jɛ́n wɛ. Lě Mawu bló agun tɔn gbɔn nɛ́, lě Mawu ná papa Asɔfa agun ɔ́ gbɔn nɛ́. Amɔ̌ é ɖɔ a xwedó gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, bó jó Mawuxó ɔ́ dó, bó wa gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín azɔ̌ kɛ́ɖɛ́ ɔ́, a ná fyɔ́. A ɖu axɔ́ ɔ́, Mawu wɛ ná sú axɔ́ nú we. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖu axɔ́ ná sú nú we ǎ. Mawu wɛ ná ɖe ali ɔ́, bɔ Mawu ná sú axɔ́ nú we. Mǎ nyí dɔkunnɔ káká dó yi. Mɛ e ka ɖo akwɛ́ zán Mawu sín xwé gbe ɔ́, étɛ́ ɖo axɔ́ Mawu lɛ́ɛ zé dó aga mɔ lɛ́ɛ zé aga káká mɔ lɛ́ɛ hun alixo ɖagbe n'i wɛ, gbɔn alɔkpa lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ. Ní vɛ́ wá kpó dǒdó kpó kpowun. É xó ɔ́ ɖi ɔ́. Mawu ka ná dó nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ, bó ná kpo mǐ dó gbɛ. Égbé mǐtɔn bó wá ɔ́, mǐ ná bló ɖo jijɔxo mɛ, bɔ alǎfía kpódó dǒná ma ɖó kpo ɖě ɖě mɛ ɔ́, é ná kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Appel des Alaga et action de grâce, tout était au rendez-vous pour la gloire de l'Éternel Dieu de la moisson. Les impressions à la fin du culte. Ayǎjijɛ ce gɔ́ flá susu, gbɔn hwɛjijɛ tíntɔ́n lɔ dali, tali ɖokpó ɖokpó mǐ nɔ wá. Mɛ kpɛ́dídó e nɔ bɛ́ xwé he mɛ wɔ, é ɖɔ mì ná, é ba sí hwɛjijɛ étɔn tíntɔ́n tɔn, mǐ ɖɔ mǐ wá bó ná nɔ gǒ dó n'i bó kpa gigo ná Oklúnɔ Asɔfa tɔn. Ɖagbe ɖé to hwɛjijɛ mɛ, é sukpɔ́. Nǔɖé to hwɛjijɛ mɛ, é sukpɔ́. É ka ná nɔ kpácá mɛ lɛ́ɛ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ: Pourquoi ma ka nɔ gɔn? Ma ɖó ná gɔn, joie ma ɖi ke mǐ gɔn. Étɛ́wútu wɛ? Nǔ e d'é mɛ sukpɔ́. Nǔ e mǐ cá kplé lɛ́ɛ, nǔ e Mawu dó ná mǐ ɖo sɛ lɔ́ mɛ lɛ́ɛ, nǔ e Jezu Klísu dó ba yi dó ná ná mǐ ɖo sɛ ɖokpó ɖokpó mɛ. Nǔɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ma ɖó awo. Bɔ é mɛ ján wɛ hwɛjijɛ tlɔ́n bɔ é nɔ nɔ hwɛjijɛ towe ɖě jɛ ɖo sɛ lɔ́ mɛ. A ɖó ná nɔ, a ná nɔ ma ɖó awo bó nɔ dó kpɛ́ tɔn to agun Asɔfa tɔn jí. Ná ɖě é dó ná we ɖó, ɖě é jɛ ɖó. Étɛ́wútu ka wɛ mǐ dó nɔ ba yi sɛ lɛ́ɛ kpó mɛ? Donc mǐ tín to ayǎjɛ mɛ hwelɛ́kpónu. É yí ayǎjɛ dó kɛ mǐ, é yí dó ná dó kɛ mǐ, é yí jɔ dó kɛ mǐ, é zé dó aga dó kɛ mǐ. Wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖó ná nɔ sa hwɛjijɛ nyí ɖo xwe ɖokpó ɖokpó, ɖo sɛ ɖokpó ɖokpó, agun ɖokpó ɖo xwe ɖokpó, agun ɖokpó xwe ɖokpó. Wú wɛ mǐ nɔ sa dó hwɛjijɛ mɛ. La fête, c'est une recommandation. Et une recommandation, personne ne peut l'arrêter. Et quand la fête se pointe, il faut s'y rendre. Et pour partager cette joie avec les fidèles et tous ceux qui vont venir des autres paroisses sœurs. Et c'est ça que j'ai constaté ce matin sur cette paroisse. Donc je suis venu aussi prendre ma part de la joie et pour continuer au sein de l'église du Christian Céleste à œuvrer davantage pour semer la parole de Dieu. Ényí a nyí agungán ɔ́, a ɖǒ ná nɔ dó afɔ nú agun lɛ́ɛ ɖo nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ sín tɛnmɛ, ɖó agun gbigbɔ wé tɔn bló agun ɖé, bɔ ényí è zě ɖ'ayǐ ɖo fí ɖěbǔ ɔ́, xwe ɖokpó xwe ɖokpó tɛgbɛ ɔ́, mǐ nɔ wa xwetanú. C'est-à-dire jijɛ e kɔn wɛ mǐ ɖe bɔ mi mɔ mǐ din ɔ́, agun ɖé sín wěma wá mǐdɛɛ gɔ́n, mǐ nɔ bló effort, nɔ bló effort káká káká bó nɔ yi fínɛ́ ján wɛ. Nú ma yi ǎ, nɔ ɖo gêné, cí ɖɔ nɔví ce ɖě ɔ́, nǔ jɔ dó jǐ tɔn bɔ é kún mɔ mì ɖo gǔdo ó. Un nɔ tɛ́nkpɔ́n nú un wá gbɔn fí ɖé ɔ́ hǔn, é ka ján mì tawun jɛ́n ná nyí. Donc énɛ́ ɔ́ ko nyí nǔɖé bó ko nyí jijɔ bó ɖo jijɔ mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ ɖɔ énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n din a, nɔví ce? Mǐ sixú ɖɔ ɖɔ énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n ǎ mɛ. Mɛ lɛ́ɛ ɔ́, é cí ɖi ɖɔ yě yí wǎn ɖé nú mǐ alɔkpa ɖé ɖo fínɛ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ yí wǎn nú mǐ. Nú é sixú nɔ mɔ̌ sín zǎnzǎn ká yi jɛ gbadanu ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó ná hun xomɛ nú mǐ. Donc é jló mì ɖɔ Mawu ní bló, bónú yɛ̌yi élɔ́ ɔ́ ɖě nɔ nɔ fí xwenu xwenu tɛgbɛ ɔ́, ní ɖo fí tɛgbɛ quoi. Nǔɖé jɛ́n nyɛ mɔ ná ɖɔ ɔ́ nɛ́ mɛ. Osin énɛ́ ɔ́ ɖě gba mɛ lɛ́ɛ gbɔn fí lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔ e dó sin ɖo Akplo mɛ fí ɔ́ da ayihún ǎ. Donc mǐdɛɛ lɛ́ɛ ka ko ɖó jlǒ ɖ'ayǐ, bɔ kpá élɔ́ lɛ́ɛ ɖě mɔ mi ɖe ɔ́, mǐ ná bɛ́ sín bó ná bló nɔtɛn Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ɖó bɔ é ná jɛ acɔ́, bɔ mǐ ko sɔ́ nǔ tɔn. É wɛ nyí kɛ́n e mi mɔ ɖo hɔntogbó jí lɛ́ɛ, ogǎn ɖě mi mɔ ɖo hɔntogbó jí lɛ́ɛ, sɛmɛ́ti blíki ɖě mi mɔ ɖo hɔntogbó jí lɛ́ɛ. Nǔ e ɖo kpikpo nú mǐ din ɔ́, é wɛ nyí formalité yɔ̌yɔ́ ɖě tɔ́n din bɔ è nɔ remplir hwɛ̌ cóbó nɔ bɛ́ azɔ̌ lɛ́ɛ wɛ ɖó mǐ te kpɛɖé mɛ. Nú é jló Mawu ajalɔ́nɔ ɔ́, có mǐ ná lɛ́ vɔ́ wá xweɖuɖu ɔ́ ɖěvo sín tɛnmɛ ɔ́, fí élɔ́ ná lɛ́ nyɔ́ ɖɛkpɛ hú gǎn ɖě é ɖe din ɔ́. Hǔn un ɖo gbe dó wɛ nú mɛ e nɔ gɔ́ alɔ nú mǐ lɛ́ɛ bó lɛ́ wá ɖiɖɔ nú yě wɛ ɖɔ yě ní kɛnklɛ́n bó jɛ gǔdo mǐtɔn din, bónú xɔ gbígbá ɔ́ ní mɔ tɛn dó yá wǔ yá, ɖó Mawu sín xɔ ɔ́, é ɖó ná nyɔ́ ɖɛkpɛ hú vodún sín xwé gbe. Fí e mǐ ɖe fí bɔ mǐ ɖo tôle xɔ mɛ bó ɖo bord mitan mélangé avec tôle, é nyí nǔɖé bó nyɔ́ ǎ, bɔ mǐ mɛ bǐ ɔ́ mǐ ka ɖo jeje tɔn jí nǎ dó sixú bló Mawuxwé ɖó. Hǔn alɔgɔ́ nú mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ e nɔ tɔ́jú Mont Carmel kpó mǐ kpó, sans que mɛɖé mɔ nɔ mɔ nukúnnú jɛ yě wú ǎ lɛ́ɛ, yě ní tɛ́nkpɔ́n bó zé dó souci yětɔn lɛ́ɛ mɛ, linlɛ́n yětɔn lɛ́ɛ mɛ, bó tɛ́nkpɔ́n bó wá gɔ́ alɔ nú xɔ gbígbá agun ɔ́ tɔn. Bon retour à tous les participants et que l'Éternel Dieu de la moisson remplisse le panier de toutes sortes de bénédictions.